Jadi nonton kan cak nonton, nah, nonton, nah, nonton. Heeh. Atau TV. Heeh. Kalau ngadep sano kan dak deket dengan TV. Iya, iya. Tapi bagus itu tengah-tengah, tarik dikit nih, peserta tengah ini lah. Oh, kenapa dikit lah? Nah, ininya tuh geser sini kasurnya. Sini, buat sini. Geser sini kasurnya. Jadi, tempat tidurnya lurus dengan TV. Pas lurus dengan TV, kan? Iya. Jangan pinggirnya, jangan pinggirnya. Iya, kalau pinggirnya enggak apa. Ini nih ketimpo akhirnya, ketimpo sama badan. Iya, iya. Jadi daerah sini mak ni nah ini nah. Iya, iya. Nah, ini pembekuan lah orang keluar ni. Heeh, heeh. Nah, pembekuan, iya, iya, darah ni dak do ngalir. Dak ngalir. Heeh, heeh. Jadi macet di sini. Beku. Beku itu. Ya, dulu kalau turunan itu kelamuan gitu. Iya. Cak semutan itu. Semutan, kan macet itu kan. Bagus itu, kan. Nah, nyumbat. Nyumbat, ya. Semutan kadang. Ya Allah, ya Tuhan, oh, ya Tuhan, oh. Ya Allah, tolong aku, An. Tolong aku, An. Aling-aling ya, Pak. Sungai Batang. Hah? Sungai Batang. Sungai Batang. Mamanya. Iya. Oh. Mama yang Sungai Batang. Oh, pantes. Yang kemarin. Orang Palembang lah, ya? Iya. Lah lamo, Mam, ini. Oh, iya, sana. Oh, iya. Mama di sana lah lamo. Lah, iya, lah lamo juga. Jadi dia baik kali? Tidak. Tidak juga. Ikan sakit, nah, ikan. Nah. Nah. Ya Allah, ya Tuhan. Bagi kasih embun. Apa? Embun, Pak. Penyakit macam ini, oh ya. Apa, Pak? Ujian, Mak. Oh, iya. Sakit itu kan untuk penghapusan, untuk dosa-dosa. Ya Allah. Ya. Oh, ya Tuhan, oh, ya, penyakit itu ini. Ya Allah. Aduh. Aduh. Ayo, Allah, sakit. Aduh, ya. Saya beli kan sakit. Nah, mana tenggoroknya kalau dilentang? Iya. Mak, mak usah pakai sini, Mak. Nah, agak geser. Iya, Mak. Nah, iya. Nah, Mak, Mak, baca sini. Masa ya? Garo. Garo ya, Mak? Apa? Jangan digaro, Mak, pakai tisu, Mak. Iya. Garoknyo, Mak, luko kagek dak taon borok, Mak. Iya, jangan pakai, jangan pakai kuku, Mak, eh. Sisir. Sisir. Oh. Yang mandiin, ngelap-ngelapinyo, makan, Mak. Anak bungsu, kan? Iya, ada adik aku di Lampung, aku belum balik. Udah kawin? Iya, udah. Tapi belum bisa balik, tapi ada corona. PSBB. PSBB ini. Cuman harus patuhi pemerintah, ya. Kota. Iya. Kota. Ada kota, kalau masih ke kota Palembang, ya bisa lah. Kalau kotanya agak ini, kan. Ketat. Jadi, lewat jalan tol sekarang ini. Wak. Itu nanti sembuh, Mak. Sakit, Wak, dulu, Wak. Enteng, sembuh. Nah, rasakan, nah. Empuknya, Mak. Tapi lembut. Untuk urat ini, ini kan nimpuk terus, jadi uratnya numpuk, eh. Numpuk, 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 pucuk dia. Mak, anu, mak. Mendingan, Mak. Mak tak jadi. Dia sakit, Mak, jadi, Mak. Kau yang sakit tak, Mak? Hah? Iya, kalau pening. Duduk. Pening kan? Iya, Pak. Duduk kalau dah. Heeh. Duduk sama mana? Lemak, kena lehernya. Hah? Duduk ya, Mak. Duduk, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan, yuk. Jangan. Nampak lagi. 10 tahun. Ibu aku ni paling hampir 70, Mak. 74.